Tu angah lu, Jo. Yo. Tangah hari, ya. Hah? Tangah hari. Malah. Ah, bariko lagi entek, ya. Iyo. Dah, duduak urang tu lah. Nah, goreang ni ado nan tu, ha. Goreang? Yo. Ko goreang ah. Oh, iyo. Tak taso lah nak, alah jam 12 lagi namo eh. Yo. Ko kopi ko? Yo. Di salinan ka kuah banyak nak. Bismillah lah. Alah, bara piriang sudah ko, Jo? Ah, kabagian kuah ko. Awak lah lambek tu tibo di sawah tadi. Aia ka lamo nak, mantuak tangah hari. Iyo. Inai lah. Yo. Kan goreang di lo. Iyo, eh. Iyo. Tu sudah ini ya. Ayo. Iyo, ya, memandang, ya. Itulah. Caliak anak lah gadih gadang, yo. Nah, tu, bah. Iyo, kadang lah payah lah namo kalau anak lah gadang ko, yo. Jadi itu penghasilan awak ndak cukuik kalau iko usaho deh. Ndak usah jo pikian. Tia tu dulu urang rajin tu. Belum pulang, ya? Ah, iyo, itu Tia tadi ko manyapu kelas. Tugas ado lo sakali, itu tugas di sekolah. Tugas apo? Matematik. Lagi ndak buek tugas doh. Iko tugas yang ma ko? Tugas patang. Alah, sudah. Wih, capek yo. Emang lu kumpuan itu? Emang lu kumpuan itu? Kan bisuak kumpuannyo. Iyo, yo. Iyo, nyo carito. Apo tu? Yo, ibo baa caliak abak tu. Baa, baa? Iyo, dari dulunyo mandarita jo, karajo ka sawah. Jadi, kayak, baa yo, manyusah jo rasonyo kini tu. Alun biaya sekolah yo lai kan. Rasonyo capek tamat sekolah yo rasonyo. Tu beko bisa cari karajo, bantu abak. Ibo bana ati caliak abak tu. Badan lah, dulu gadang badannyo kan. Lagi nampak dulunyo mah, badannyo gadang, kini lah kuruih namonyo tu mah. Sakik-sakikan lo. Yo, rajin-rajin nyo Tia sekolah. Antah lai tamaik, cari karajo lai. Pek tadi tu bia awak buek lah. Lagi awak buek, jo tolong ajo lah yang buek deh. Indak. Jan deh. Jadi, aman. Jadi, picayolah, Jo. Mungkin anak Jo tu lah lambek dapek karajo deh. Dek umua lah gadang namonyo. Nyo tu lah bapikia nan ma nan ka elok. Iyo, mungkin iyo. Cuman kini nampak inyo ko lah acok kalua rumah, ndak mode yang biaso lai. Itu yang mambuek ambo ragu kini. Andi. Andi ndak ado niat cari karajo, yo? Lai, sabananyo. Tapi alun ado basobok lai doh. Yo, sacapeknyo Andi tu ado karajo ni kan. Awak lah pacaran dari SMA. Nah, mungkin awak pacaran taruih jo. Tu bilo nikah, gai? Yo, duo. Tapi kan kini kan lagi bausaho tu Aji karajo. Untuang capek dapek karajo. Amin. Dia harus semangat. Ndak buliah lo mentang-mentang kini dapek karajo, ndak buliah lo patah semangat doh. Iyo. Ini Iya yang harus dinikahan. Manga sajauah sana ya, Yan. Awak nikmati jo masa-masa pacaran ko lo. Awak baru pacaran dulu. Baru lo ko, lah 4 tahun lo pacaran. Yo, urang kadang ado 10 tahun lai pacaran. Ya. Ko lah kariang lakuang dia saya. Ado minum situ ko doh. Iyo eh, nah, Ence minum lah. Kama lewat tu? Kama lewat lah. Tolong Ence. Rasa-rasa baliak ni. Kama lah anak gadih ni ko. Tunggulah lua lu. Assalamualaikum. Salam. Duduak. Lah jam bara juo, Nak? Jam 11. Biasonyo ndak pernah nampak dek abak anak abak pulang malam-malam siko dah. Kini baa kok sampai pulang malam pulo. Tadi ka rumah kawan, Bak. Rumah kawan. Tu baa kok ndak ngecek ka abak ka pai tadi? Abak di sawah, jauah. Awak tasasak pai tadi. Oh, model tu. Ayolah, kalau iyo model tu kini dek lah jam 11. Istirahatlah nak lai. Ah, bisuak awak pai, Bak. Pai ka ma deh? Bisuak kan ulang tahun wak, jadi awak pai samo Andi ka Pariaman. Iyo ciek pasan baknyo. Kok dapek tanyo, pai mangecek, pulang, nampak lo dek abak. Sudah tu, kalau jo laki-laki tu jan talalu dakek bana. Biko ujuang-ujuangnyo sakik awak dinyo. Elah, istirahat lah dulu. Bisuak pagi awak pai, Bak, deh. Jadi. Bisuak palingan Bak lah ka sawah samo, Bak capek ka sawah. Iyo, tapi jan sampai taulang pulang malam model ko lo. Ayo, istirahat lah nak lai. Yuk. Ma. Kama? Hei. Hei, bacewek ke nama gini duduak sikolah. Kama pai bacewek? Ka apo, Mak? Pantai. Ka pantai. Bilo lo nama ko bacewek, bawa lah nyo kamari. Eh, jelas tu dong, kau beri. Ndak, amanyo kenal jo nyo lu, bawa lah nyo kamari. Lah, encak. Encak lah, ndak usah lah. Eh, bawa lah nyo kamari dulu. Ndak buliah pai, ndak buliah pai. Eh, dah lah. Deh, deh. Salam ya. Ah. Bawa nyo kamari ya. Deh. Hati-hati ya, Nak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Tia. Tia. Waalaikumsalam. Eh, Agil, pagi bana mah. Pas bana mah. Ah, ado apo, Gil? Happy birthday, Tia. Ingek Agil ulang tahun dia mah. Ingek lah. Makasih ya, Gil. Ya, pai lu, Gil, di lah janjian samo Andi. Cewek lah. Makasih, Gil. Manga baranti, Ndi? Eh, Ama Andi sudah sebut jo Tia. Deh, ka rumah Andi tu? Iyo. Deh, sagan lah, jan lai. Ndak ado, malu ya nyo. Ndak ado doh. Deh, iyolah, capeklah nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuaklah. Iko nyo, Ndi? Yo. Eh, apo namo kau? Iko buek bungo, mano nak bungo? Iko nyo ko? Iyo. Iyo, Tante. Oh, iyo, duduak, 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 duduak. Duduak, Tia. Iyo, situ. Eh, jauah siko duduak, ah. Duduak. Siko duduak, kan malu, ah. Siko, siko duduak, Tia. Siko duduak. Ramek nyo. Makasih, Teh. Eh, di ma Tia tingga? Di ujuang tu, Teh. Oh, dakek ujuang siko nyo. Iyo. Lah lamo dakek jo Andi? Dari sekolah, dari SMA. Oh, dari SMA. Ndak ado Andi cito-cito ka ama yo. Manga cito-cito nah. Eh, malu lu nyo. Eh, tunggu dulu, anta ibu an lah minum dulu. Biasa lah, eh, biasa ado, ini jam bara ah? Iyo, kami ka pai. Ka pai lah, eh. Iyolah, elok yo, jago Tia yo. Pai dulu mah. Iyo, hati-hati. Pai, Teh. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jago nak di urang. Aduh. Andi ado kejutan tu, Tia. Tapi, bae baliau adat. Huh? Nah. Jalan mundur? Iyo, jatuah. Jatuah ni, ya? Ndak baa doh. Pak. Woi, mundur. Woi. Jauah lagi. Woi, elok-elok. Naiak, naiak. Naiak. Cubo baliak badan dia. Surprise. Apo ko yo, kiro Andi lupo. Selamat ulang tahun, sayang. Makasih. Bilo disiapkan ko ni? Dari patang mah. Lah siap bana. Baa ko angin ah. Iyo, angin mah. Cubo apo lah? Bakal ya. Ah, tu bialah leh. Yang buih dah ko? Deh. Kasian di. Kabua baa? Tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah mangapa? Ko ha, masih kacamato. Di ma tadi kau? Di rumah ka lapau. Singgah siko lu. Iyo. Anu, meko padi patang baa ka bae di sawah. Dia ado caliak sawah awak lah, lah bara lamo dak ado ka sawah dah. Tah, aia dek paujan tu iko lah. Kok taganang, ko baniah lo, Bu. Itulah, keong ya banyak lah. Ah, baru salasai awak carito tantang ujan tu. Lah maingkek aia tu. Ini taganang baniah di sawah tu, Jah. Itulah nan bingung tu. Cuman ambo ado nan bapikia kini ko. Aduh. Anak ambo sakian lagi alun nyo pulang lai doh. Alun nyo pulang lai jan mariko. Itulah, ha. Di pagi minta izin ka ambo, malam nyo sabuik kan. Ha, nyo ka pai pagi nyo. Tapi ndak nampak ambo nyo marapai doh. Iyo, jam 9 pagi tadi pai mah jo. Awak anta kado kami di. Astagfirullah, di jam 9 pagi tadi, eh. Iyo. Sampai kini alun nyo pulang lai doh. Indak baa-baa di jalan tu. Indak baa, anta lai pulang tu mah. Ambo usuah ambo sadang tu, Bang. Ayolah, ilah malam mano pulang lai, ah. Indak ado sorean lah, dah. Indak baa, ujan lo, ah, turun ko. Iyo. Assalamualaikum. Salam. Bak. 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 Oh, pulang lo. Tadi pulang, eh? Iyo, baru, Bak. Sia mantan? Andi, tapi sampai situ nyo dek tasasak. Memang ai lain soleh, nak. Iyo, tadi takurang ujan di rumah kawan. Baa ko, baserak jilbab kah? Oh iyo. Jarum lapeh ko. Jo nda berarti, nak? Iyo. Nah, ka dalam lai. Iyo. Tanggal bara lah kini ko, yo? Lah 2 bulan ndak alangan. Ndak mungkin doh, kan? Ndak mungkin, ndak mungkin. Dikam lah. Iduik, mati, iduik, mati, iduik, mati, itu ajo ni. Musti ye dah. Minyak dia doh. Minyak lah, eh. Lamo iduik deh. Lah. Eh, cubo lah, ko yo. Minyak ni jo, yo. Minyak lah, eh. Wah, mati dah ini, ah. Mano mati? Saketek, saketek mati, saketek, saketek mati. Enak muah deh. Nak. Ah, gilo mikir dia. Musi deh, kau mah. Musi deh lah. Dah biarlah awak pelok aja. Ndak usah kan awak, hah? Awak lah. Ndak usah. Biarlah ambo nyo. Biko ambo bawa pulang. Siapo, si Abai nyo acok lalu rumah. Kalau si Abai melokan kan. Oh iyo. Si apo, si Andi tu kawan dakek Agil tu. Iyo, dari SMA kawan mah, lamo lo kawan je tu mah. Iyo, iyo. Ah, apo karajo kini? Lah lamo dah nampak eh. Ndak lo tahu ah. Mungkin nyo sibuk cari karajo lo ajo. Oh, iyo nak ajo lah. Ah, apo lah, awak baliak lah, Long. Ndak paralu anta nah. Ndak usah, awak pulang rumah lah. Yo lah. Yo lah, elok jalan jo. Yo. Astagfirullahaladzim. Mungkin. Halo. Halo. Di ma, Ndi? Iyo ka situ kini. Dek a yo nangih? Iyo hamil, Ndi. Apo? Iyo hamil. Hamil anak Andi. Serius lah? Apo lo gunonyo iko bagarahan, Ndi? Ndak mungkin doh, kan? Apo yang ndak mungkin, Ndi? Awak lah malakukan hal terlarang tu, Ndi. Ndak bisa Andi pikia ko ni ka Dea. Ndak bisa mikia baa, Ndi. Iko harus ado jalan kaluanyo. Iko anak Andi, Andi harus tanggung jawab. Baa caro Andi ka tanggung jawab, sadang kini ko Andi lah ado karajo lai doh. Yo tu Andi bia nian nangguang malu kayak iko. Ndak ado jalan kalua dari Andi doh. Iyo ajo bingung baa caronyo kini ko, Ndi. Tolong lo lah iyo, Ndi. Astagfirullah. Lah bisa Andi maambiak kaputusan kini ko lai doh, yo. Andi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Tias? Mama. Eh, Ma. Ma. Eh, duduk, duduk, duduk dulu, eh, duduk. Duduk, duduk, duduk. Duduk, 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 duduk. Dek a yo namonyo, Ma? Hah? Manga manangih ko, ko? Apo ko? Tespek? Cia, Nak? Iya. Pok Yati, ya? Iya. Iko sia yang malakukan? Andi. Caliak, caliak, Ama. Andi nan malakukan. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, Andi. Andi ndak ado tangguang jawab doh, Ma. Din, Din, sadar. Ama beko mangecek ka Andi, bia nyo tangguang jawab, ya. Ndak, Ma, Andi tangguang jawab, Ma. Ndak, inyo pasti tangguang jawab beko. Lah kini ko, Iya istirahat pulang. Yo, jan stres. Ya. Beko pasti Ama kecek ka Andi. Andi pasti tangguang jawab. Nah, ya. Pulang dulu. Iya, hati-hati ya, Nak. Astagfirullahalazim. Apo yang babuek ko, Andi, Andi? Gagal bana manjadi urang tuo rasonyo. Bisa lai nyo mahamili anak urang di luar nikah. Aduh, ya Allah. Kama lah nyo yo, alun juo pulang lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dek Ama. Duduak dulu. Dek Ama. Ado masalah? Masalahnyo kini dek Andi, Mandi. Masalah, baa masalah dek Andi? Ya Allah, Andi, Andi tu lah magiah malu ka Ama, Andi. Masa dari ketek Ama gadangan Andi lai? Dari bayi, Andi. Eh, Ama dek ai. Berang-berang, eh. Astagfirullahaladzim. Si Tia tibo ka siko tadi. Tu? Nyo bao tespek. Andi mahamil lah Andi nyo. Tolonglah tangguang jawab. Andi harus tangguang jawab. Maaf lah, Andi, Ma. Andi khilaf, Ma. Andi ka tangguang jawab. Iyo, rancak baitu. Tapi Andi takuik. Beko apak berang. Ndak baa. Awak kalau jadi anak laki-laki tu, awak harus batangguang jawab. Bisuak awak pai ka situ. Yo? Andi, Ma. Maaf, Andi, Ma, deh. Iyo. Alah, alah, alah. Mangkok lah tadi, eh. Di ma lah, sia lah manjak okok ko. Saruk alo ko. Tes kehamilan. Ya! Apo, Bak? Punyo sia ko, Nak? Tes kehamilan. Jan ko mangecek ko punyo kau lai. Iyo, indak ado aka di kau ko. Ndak den sangko kau model ko doh, ndak den sangko bana kau. Kau coreang alang di kaniang den. Kaniang den. Sia pelaku, eh? Nah, kini lai. Capeklah kau tagak. rumah. Baiklah. Emosi dah, Mak. Mak, jangan emosi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jangan emosi tu. Maaf. Salah saya tu. Sri. Yo, Bun. Oh. Jadi, Tio ko anak Jobul? Iyo. Oh, jadi ka siko, Andi, masuk ka dalam. Masuk ka dalam. Nyo minta pertanggungjawaban si Andi. Iya, iya. Oh, ndak bisa. Silakan angkek kaki dari siko. Andi ndak akan bisa untuk bertanggung jawab. Silakan pai. Bak, Bak. Bak, Bak, asa nak jaleh lah, Bak, Bak diam je dari tadi. Lah kok baliak awak? Bak. Bak. Astagfirullahaladzim. Abak! Bak! Baa ma ko, baa ko basuruah nyo pulang? Itu ndak paralu ang tahu doh, Ndi. Tapi basuruah batangguang jawab tadi. Iyo. Tapi dek, alah, Ndi, ndak paralu ang tahu doh, Ndi. Yang jaleh kini ko, kami baju barangkek dari kampuang ko. Ndak usah. Baa ko harus barangkek dari kampuang ko? Tu macam nan indak namo itu. Masuk ka dalam. Kami baju. Basah jo, Bul? Iyo. Bakasiak-kasiak, ah. Eh, manga Jebul ko? Ado sasuatu yang ingin nak katoan, eh. Dan apo tu? Raso-rasonyo parjalanan awak salamo ko lah bagitu indah dan bagitu manyanangkan lah timbulnyo, ya. Tambah parhatian, kasih sayang Sri ka ambo, yo bana bagitu mandalam. Iyo. Cuman, raso-rasonyo itu tahanti sampai di siko. Dek karano ambo ka dijodohannyo dek mamak ambo. Jadi, tarimo kasih banyak sadoalah, Sri. Ambo minta maaf kalau memang malukoan ati Sri. Jadi, ambo mungkin kini terakhir kali untuk basobok samo Sri. Tapi walaupun baitu, bialah ambo antaan Sri pulang. Ndak usah. Bia ambo yang pulang surang. Halo, assalamualaikum. Eko? Ah, iyo. Apo ko? Bisa maminjam lek tu ndak ko? Minjam koperasi? Iyo. Oh, soalnyo awak paralu bana pitih tu ko. Untuak anak awak marantau. Bisa? Tolong bana di ko bisuak pagi dih. Ah, iyo nyo bisuak pagi lo ka barangkek mah. Yo, makasih banyak ko. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Mak. Mak. Ampun, Mak. Mama, ndak usah nangih lai. Buek mi lah. Agil, pulang lagi lah. Baa tu? Ini surang lo. Indak, Bah. Tinggaan surang, tinggaan surang, pulang lai. Makasih, makasih banyak lah nolongnyo. Iyolah. Beko kalau ado apo-apo, kabaa nyo deh. Lah, assalamualaikum. Abang. Abang, maaf ni ya, Bang. Nyangkut lah, Bang. Abang ni lah, Bang, Abang malu, Abang. Abang. Abang, maaf ni ya, Bang. Iyo, iyo lah, mambuek Abang maniko, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduaklah, Bang. Ma Jo, yo? Abak sakik, Bang, di dalam. Sakik. Jadi, koperasi ko baa caro tu? Bisa itu tu, Bang. Tunda sajo dulu. Tunda dulu, yo. Iyo, baa lai nak, yo sakik ko nak. Apo lai iyo urang tu, yo? Oh, ko dek urang Sandy pai ko nak. Pai ka ma? Ka marantau tu, Pe. Ko baru awak bawa baliak di rumah, manta pitih untuak ongkoh marantau ah. Marantau? Iyo. Yolah, awak baliak dulu, Bang. Hah? Bilo disabuik tu, Bang? Ko nyo minjam pitih, kayaknyo minjam pitih untuak pai marantau kecek tadi. Bilo dipinjamnyo? Tadi pagi awak ka rumah tu lah. Awak baliak deh, ko banyak lo ka di jalan nah. Deh ya. Assalamualaikum. Salam. Kama ya? Hah? Ya, ya. Sini, sini, sini. Ya, ada. Apa aja, Kak? Ado apo sabananyo? Cubo lah carito. Andi ninggaan ya, Kek. Ninggaan baa? Hah? Ninggaan putuih samo Andi lah tu. Nyo baliak marantau. Marantau ka ma? Ndak tahu dek iyo doh. Marantau ka ma? Ndak tahu dek iyo doh. Kan rancak tu, ado yang manggaduah iyo lai doh. Ndak bisa yo doh. Emang kalau ndak ado itu ndak bisa doh. Emang salamo ko awak ko ndak nampak dek iyo? Awak ko sayang samo iyo. Andi ka Andi yo pikian. Apo nan Andi tu guno, eh? Agil ndak tahu apo yang tajadi dek iyo samo Andi. Emang apo? Iyo hamil. Apo? Lain ado butak jalan doh. Mak, mak, ado Andi, mak. Hah? Andi. Eh, baru pai mano nyo baru? Arah ka stasiun. Bah tu. Kalau iyo iko yang elok untuak den, bialah den tingga di kampuang. Woi! Diam! Gang. Ngang ko. Wah, indak ado utang deh. Dang buek ado tangguang jawab ang doh. Ah, mangang. Mangang tu. Ang binatang, Bang, ah. Gaek den ado nak, mangang lu ang. Indak bocah, dah. Asal ang tahu, Iya tu sayang sangaik ka ang tu mah. Jan pikia ang ko doh. Jadi, kini ko tolonglah patangguangjawaban apo yang buek tu. Den namuah tangguang jawabnyo. Tapi masalah dek gaek den, antah manga inyo disuruah den pai marantau. Tapi bialah, den batangguang jawab. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum. Aduh, bapak. Astagfirullah. Begitu. Sandi pikir gitu ya. Mangang, mangang. Amak.